Экии шупту, 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң чугаалажыр айтырыывыс бистиң республикада өрт айыылының дугайында чугаалажыр бис. Студиявыстың аалчызын таныштырар-дыр мен. Бо хүн бистиң студияда Онза байдалдар яамызының, Россияның Онза байдалдар яамызының Тывада кол эргелелиниң парлалга албанының даргазы Луиза Намчыл. Экии, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Экии шупту, сени база мени чалааныңар дээштиң улуу-биле четтиргенимни илередип турар-дыр мен. Луиза Кыргысовна, бо эрткен 23 чыл-биле 2022 чылдың түңнелдерин деңнээр болза, 2023 чылда бистиң республиканың девискээринге 1137 өрт айыылы болган дээн. Оларның 104-үн эки тура дружиназының дузазы-биле өжүрген дээн. Бистиң республикада эки тура дружиназы бар бе? Ийе, бистиң республикада болза 44 эки турачылар болза өрттерни райондан ырак черлерде, суурларда өжүрүп, бир дугаар четкеш өжүрүп турар болуп турар. Олар болза тускай өөредилгени база эрткен болуп турар. Ынчап кээрге шупту боттарында база техника база бар болуп турар. Өрттерниң санын көөр болзувусса, бистиң болза 2002 чылды көрүп, саннарын деңнеп тургаштың көөр болзувусса, 2022, 23 чылдарда болза, 23 чылда болза өрттерниң саны болгаш өрттерге чок болган улустарның, кемдээн улустарның саны эвээжээн турган. Ынчалза-даа бо чылдың эгезинден тура болза өрттерниң саны болгаштың өрттерге кемдээн улустуң саны республика девискээринде өскен болуп турар. Чылдагааны кандыг ирги але? 2023 чылда эвээжей бергеш, ам бо чылдың, дуу 2023 чылдың база 3 айының түңнели-биле алырга де, чүге өзүп турар ирги? Чүге дизе бо чылын болза кыштың соок хүннери хөй болуп турар. Оон аңгыда кыш чии узамдыга берген болуп турар. Ынчап кээрге хөй кезиинде өрттерниң болза болуп турар чылдагааннары дээрге кышкы үеде, бодалга үезинде болуп турар чылдагааннары дээрге печканы шын эвес ажыглалга кииргениниң түңнелинде болуп турар. Оон аңгыда өрт дүрүмнерин сагывайн турарының түңнелинде болуп турар. Ол дээрге бодалга үезинде. Ам сезон бүрүзүнде болза өрттерниң болуп турар чылдагааннары аңгы-аңгы болуп турар. Ам бо часкы үеде болза, часкы, күскү үеде, чайгы үеде өрттерниң хөй кезии азы 50 хуузу дээрге, ол дээрге бок болгаштың кургаг сиген өрттеткениниң түңнелинде болуп турар. Эрткен чылын, 2023 чылда болза, силерниң чугаалааныңар-биле, Онза байдалдар яамызының өрт кезектери 1137 өртче үнгеш, дүргени-биле өжүрген болуп турар. Ол өрттерниң хөй кезии болза чурттакчы бажыңнарда болуп турар. Ам чок болган кижилерниң кайы черлерде болуп турар дээрге, база чок болгаштың кемдээн улустар болза база чурттакчы бажыңнарга болган өрттерниң түңнелинде болуп турар. Бажыңнарда колдуунда бодалга сезонунда дээрге улустар ам суугуларын шын эвес кылдыр өртке удур, ындыг чижекке алырга, ыш үнер кылдыр азы чедир аштавайн, азы ындыг үттүг печкаларга болза аңгы-аңгы ойбактар тыртып бээрге, ону база үезинде ремонт ажылдарын чорутпайн турарында болуп турар. Чүге дизе ол дээрге хоолайга, бодунуң печкага ындыг ойбактар тыптып бээрге, ол ремонтту ажылдарын чорутпайн турар болуп турар. Ам ол чүвени дүргени-биле бодалга сезонунда септеп кылыр болза эки болуп турар. Ону ол дүрүмнер дээрге ам өрт болдурбас дүрүмнерде ол чүвени шуптузун бижип каан болур. Ам бир эвес боттарының ол буруузу-биле ол печка суугуларын чедир шын эвес кылдыр септеп албаан, эки үе шаанда септеп албаан улустар-дыр. Оларның буруузу-биле өрт болган-дыр. Мындыг таварылгада канчаарыл, ол буруулуг бажыңның ээлери-дир але? ээлери боттары септээр ийик чоп, ону кым-даа, өртү ажылдакчылары баргаш, ол суугну септеп бербес аан. Бо таварылгада кандыгыл, буруулуг улус боттары ээлери боор-дур. Мынчан ам кеземче херээн оттуруп азы чок болза ындыг хевирлиг ажылдар канчаар болуп турар ирги? Ам ол дээрге бир дугаарында болза ол ээлеринге улуг богорал болуп турар. Ам кажан мындыг таварылгаларда чазын болуп турар өрттерни бажың херим иштинге бок болгаштың кургаг-сиген өрттеткениниң түңнелинде ол өрттер болза улаштыр хаттыг үеде дамчааштың херим өрттеринче азы бажыңның даштында тудугларже дамчып турар. Чамдык таварылгаларда чурттакчы бажыңнарже база дамчый бээр ындыг таварылгалар база эвээш эвес. Ындыг таварылгаларда болза хөй кезиинде боттары когорап турар. Оон аңгыда чанында чурттап турар кожаларынче база дамчып болур. Ол үеде болза ам ол буруулуг улустар болза ол шупту чүвени төлеп, септеп, катап кылдырар боор. Оон аңгыда ол өрт болдурган улустарны база кижилер когорал болган, оон аңгыда кижилерниң кадыынга айыылдыг таварылгаларда болгаштың кижилер чок болган үелерде болза, ол үелерде кеземче херектерни улустарга оттурар боор. Ам чаа чугаалап турдуңар силер, часкы сезон аайы-биле өрттерниң чылдагааннары база аңгы-аңгы боор деп эле. Часкы үеде дыка хөй ховуларга-даа көөрге, машиналыг эртип барышта көөрге, хову шөлдерин өрттедипкен боор. Кургаг-сигенни өрттедир аан. Кургаг-сигенни өрттедири ховуларга, чуртталга бажыңнарының девискээрин албаска аан, ховуларга кандыгыл, ону хоойлу-биле көрдүнүп каан бе, өрттедип болур деп, азы чок болза ону улустар боттары ынчаар өрттедип тур? Эрткен чыл, 2023 чылда болза, республика девискээринге 58 хову өрттери илереттинген. Ол хову өрттериниң эң-не айыылдыг болуп турар чүвези чүү болуп турар дээрге, чурттакчы черлерже дамчып болур болуп турар. Ынчангаштың ол улустарга удур административтиг торгаалга база онаар улустарга, оон аңгыда кеземче херектерни база оттурар. 2022 чылда, 2 чыл бурунгаар, бистиң база административтиг торгаалдарны база 10 катап улгаттырган болуп турар. Чек бээрге, ооң мурнунда 1000 акша турган болза, ам болза 20 000-га чедир хамааты кижилерни база төлээр кылдыр кылып каан. 20 катап улгаттырыпкан чүве. Ынчаарга дыка көвей часкы үеде улустар ам боттарының бажыңнарының чанында девискээрлерин аштааштың, эрги-сигенни өрттедир азы чок болза бокту өрттедир аан. Бок өрттедип турар үеде база ол ыш чанында кожаларже база хораны чедирип болур. Өрт дамчыырының айыылындан аңгыда ышты чоок кожалары тынып турар апаар аан. Бо үеде кандыгыл, бо мындыг таварылгаларда бажыңның девискээринге бокту өрттедип болур бе? Ам өске улустарга хора чедирип турар дээрге-ле, ол когораан улустар болза, улустарны, ол кожаларын болза билдирип каар эргелиг боор. Чүге дизе ам ындыг онза байдалдар яамызынче бистиң база часкы үеде база рейдилерни черле санын көвүдедип, оон аңгыда ужудар дем беспилотный авиацияны база ол ындыг рейдилерже база ап турар бис. Ынчангаштың бөгүнгү хүнде база ол өрт айыылын тургузуп турар. Ийе, тургузуп турар улустарга база, улустарны биске илередип аары берге эвес болуп турар. Ону ынчангаштың бис база ам чонувуска чүнү чагып каар бис дээрге, бо ам часкы үеде черле ам дөмей-ле-даа чер бажында чурттап турар улустар даштыкы ажылдарны эгелей бээр, бокту болгаш сигенни ам чыггаштың, ону черле үндүр дажыыр болза эки болуп турар, өрттетпейн. Чүге дизе контейнерже үндүр дажыыр бе? Чүге дизе бир дугаарында ам боттары когорап турар, хөй кезии. ам бажың ээлери хөй боттарынга ковырал чедирип турар болуп турар. Эрткен чылдан тура бистиң Кызылга болза, ам кожууннарны чогум билбес-тир мен, Кызылда дыка хөй кудумчуларда ногаан өңнүг мындыг бок чыыр контейнерлерни үндүр салып каан эле. Вавилин этпээ дээр ийик бе, ынаар суг болза мындыг таварылгалар болуп турар. Сөөлгү үеде улустар ол ногаан контейнерде чыып каан бокту өрттедип турар. Шупту өрттедип турар дээрге, ындыг таварылгалар база бар. Но ынчалза-даа бир хөй кезиинде улустар база хүлүн, печка хүлүн, чедир өшпээн хүлдү үндүр дажып турарында болуп турар. Ындыг таварылгаларда ам бок өрттенип үнүп турар болуп турар. Ам ол ындыг херектерже бистиң бо часкы үеде Онза байдалдар яамызының ол өрт өжүрер кезээ база 50 хуузу өжүрүп турар өрттери дээрге бок өрттери болуп турар. Ынчангаштың дүргенин өжүргеш, ол өрттерни өжүрүп турар болуп турар. Луиза Кыргысовна, ам чайгы үе кээрге, майдан тура суг болза бистиң арга-арыг өрттери база эгелээр эле. Эрткен чыл, бир эвес эрткен чылдарны деңнээр болза, 22 биле 23, 2022 биле 2023 чылды деңнептер болза, бо талазы-биле кандыг ирги, деңнел бар бе? Эвээжеп турар. Арга өрттери. Арга өрттери дээрге ам ол өрттерниң болза эрткен чылдың саны эвээжээн республика девискээринде. База ол арга өрттерниң өрттеткен улустарның буруу улустарже база 2 чыл бурунгаар административтиг торгалдарны база улгадып турган болуп турар. Организацияларже мырый 400 муңга чедир улгадып турган болуп турар. Ынчангаштың оон аңгыда бүдүн чай иштинде ам өрт айыылы, арга өрттери болдурбазы-биле онза режимни база республика девискээринге киирип каан турган. Оон ол режимни киирип каарга, кым-даа болза аргаже кирип болбас кылып каар. Ынчап кээрге ам ынчалдыр бүдүн чай иштинде аргаже кирип болбас ындыг режим турбазы-биле кижилер болза аргалыг болза арга-арыг кирип тургаштың, черле оваарымчалыг үен-даян от салгаштың, ону өжүрбейн чорбас болза эки болуп турар. Албан ону суг-биле азы чер-биле өжүрер болза эки болуп турар. Луиза Кыргысовна, ам сан-чурагай-биле алыр болзувусса, эрткен чылдың түңнели-биле 2023 чылда каш кижи амы-тынындан чарылган ирги өрттерге? 2023 чылдың түңнелинде бажың өрттеринге, бажың өрттери болганның түңнелинде 17 кижи болза амы-тынындан чарылган, оларның үш кижизи дээрге бичии уруглар болуп турар. 38 кижи аңгы-аңгы кемдээшкиннерни алган, ол улустуң аразында тос кижи дээрге бичии уруглар болуп турар. Бо чылдың эгезинден тура болза өрттерге чок болгаш кемдээн бичии уруглар чок болуп турар. Хөй кезиинде бистиң сан-чурагайлар көвүдеп турар статистика дээр болза, ол дээрге чыл эгезинден тура болза когараан улустуң саны көвүдеп турар. Ол дээрге 22 кижи Шагаан-Арыгга болган аварияның түңнелинде кемдээшкиннер алган. Бир кижи чок болган. Ынчап кээрге ол сан-чурагайларывыска болза, ол статистикага дыка улуг, бо чылын болза бистерге, республикавыска дыка улуг саннар болуп турар, эрткен чылга деңнээрге. Оон аңгыда өрттерниң саны база бо чыл эгезинден тура болза 22 хуу улгаткан. Ол дээрге ам хөй кезиинде бо кышкы сезонда болза ам ол бажың өрттери. Соок хүннерниң узун, хөй болганындан. Хөй болганының түңнелинде, кыш соок болгаштың узун болганының түңнелинде өрттерниң саны көвүдээн республика девискээринде. Бир эвес бистиң Кызыл хоорайны алыр болза, телефон келген-дир, ында өрт болуп тур дээрге, каш минуттуң дургузунда силерниң ажылчыннар, ажылдакчылар, өртчүлер кайы хире үе иштинде четкен турар ужурлуг ирги? Өрт кезээ ам дыңнадыг келгениниң соонда 1 минутаның иштинде кеткингештиң үнген турар ужурлуг. Оон өртке болза 10 минутаның иштинде четкен боор ужурлуг. Оон четкештиң дүргени-биле өжүрер. Чамдыкта өрттүң болза болган улуг өрт болза, техника болгаштың кижилерниң санын дүргени-биле улгаттырар. Бичии өрттер болза, ону ам дүрген-дүргени-биле четкен улустар, бир дугаар четкен улустар өжүрер. Ырак суурлар-дыр. Ырак суурларда мөрчүлер чок болгай, 10 минут дургузунда халдып бээр. Бо таварылгада канчаар, демги дружина ажылдаар бе? Ол эки турачылар бир дугаар четкештиң өжүрер. Оон ам бистиң болза өрт кезектери четкештиң оларга болза. Анаа ол дээрге бистиң эң улуг дузалакчыларывыс болуп тур бистиң. Чүге дизе олар болза ол сумуда боттарында чурттап турар улустар болгаштың, бир дугаар четкештиң өжүрүп эгелей бээр. Көвей сумуларда болза техниказы база бар болуп турар. Бар. Оон ам техниканы силер хандырып турар силер, база улустуң боттарының техниказы-биле ажылдап турарлар бе? Ол дээрге ам суур болгаштың администрацияның техниказы бар. Луиза Кыргызовна, четтирдивис, бистиң студияга келгеш, айтырыгга харыылап бергениңер дээштиң. Силерниң ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Кол-ла чүүл өрттерниң саны эвээжезин, аргалыг болза шуут чок болдурар болзувусса, ол бо сан-чурагайны эвээжедиринге ам чурттакчы чоннуң боттары база дорт хамаарылгалыг болуп турар дийин але. Кижилер болза бир дугаарында болза бистиң чугаалаанывыс-биле хову өрттери болгаштың бажыңда болуп турар өрттерниң чылдагааны дээрге эң-не бир дугаарында кижилер боттары болуп турар. Ынчап кээрге бо часкы үеде болза ам херим даштында болгаштың херим иштинде бокту болза үндүр дажып, ону болза хаттыг үеде болза өрттетпезин кыйгырып турар-дыр бис. Чүге дизе ол өрттерниң түңнелинде боттары когарап турар кижилер. Ынчап кээрге шупту өрт болдурбас айыылдарны сагыыр болза кылдыр чонувусту болза кыйгырып турар-дыр бис. Четтирдивис, байырлыг. Байырлыг.